Faj tuav twj ywm koj. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyoog na. Kuv ua tub muab cov lub phov tooj, lub phov no coj tuaj phov. Hnub no phov tais yog niam na, los tso rau koj ua tub, kom los thaiv kom nyob seb kho li tsuav mob puas mob nkeeg na. Nej sawv daws siab khi kom tuaj tuaj rau tom no thiab na. Muab nto ib qho mov thiab rau Yij Lab tom no. Ua na, tuaj na, ua cas sib kov lig luaj na. Koj txiv na. Pov los nrog niam nrog txiv, pov los nrog tub nrog kiv, nyob thiab nej puas txiv, nyob thiab nej puas cov kom tsis muaj nteeg, los nyob ua los tus txiv, nyob ua los tus laus thiab nej puas txiv, nej puas Au tsis muaj xav paj ces au ces ua li ni thiab. Tseem txiav nrov, tseem txiav nrov. Dab laug, dab laug tsis muaj dab tsi ces dab laug ces muab li ni thiab na. Dab laug ho. Nkees ne. Txaj muag li thiab. Txiv, no ob zoo no zoo nyob. Tsis hnub no kuv siab nyiam siab xav, ob kwv nyiaj kwv nyiaj kwv dab tsi kwv dab tsi Cas tsis muaj cawv na, maj no. Yog ntxiv los, txhab ntxiv los yog na. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo nyoog na, peb yog me tub me nyuam, los yim lub pom tooj yim lub pom dau los rau nej ob tug niam ua txiv mas hnub no muaj ib tug me txhob tus tau tag nrho nej tsis li tej dab li txhuv lawm, tsis muaj mob muaj nkeeg lawm, hnub no mas kev txhob kev txheej kev ntshaw tsis muaj lawm. Nyiaj Tus tuav tus npab tus tuav tus tes, kom nyob ntshe Kho koob mas kom, kho pov mas kom sawv daws tus tuav tus npab tus tuav tus tes mus los hab kom txaj mus peb hab kom zoo mas kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Kwv nyiaj kom tau nyiaj, kwv kwv tsiaj kom yog tsiaj, kwv nyiaj kom yog nyiaj ntag, kwv koob kom tau koob ntag lauj. Ces los rau me tub me nyab, me tub me nyab tuav npaj, me tub me nyab tuav tseem, kom txij hlub, mus laj hab kawm kawm tau hab kawm zoo mas nyob nqaij tau phab. Pab niam nyob ua pawg los nrog koj nyob ua kwv ua tij los nyob ua niam ua txiv kom ib tug kom tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg los. Tau los pab tau los. Koj tuav vauv lab. Qaib ntsuaj tis plaws ntsuaj tis ntsuaj tis ntsis tis ntsis tis kom tus plaws mus tom Zoo siab mus kawm ntawv kom keej keej nrog lub niam tais no hauv lawm. Mus kawm mas kom nrog lawv, dej kais mas kom ntsuaj tis yog npaum li qaib ntsuaj ntag. Tuaj li thiab, peb tseem sib tham. Ua suav ne, tuaj ua suav. Txiv li na. Ib zaug vauv, kuv lab yim lub qhov tooj cuaj lub qhov hlau, tuaj roos koj ua txiv kom koj nyob khov li zeb khov li tsua, siab tshaj lub ntuj los roos peb cov me tub me nyuam, los nthe peb cov me tub me nyuam kom los ua neej xws luag, kom mus laj fab tsis ntsib mob, laj fab tsis ntsib nkeeg, kom kwv nyiaj kom tau nyiaj, kwv kub kom tau kub, los puv vaj puv tsev ntag lauj. No kuv tsuas vauv ib lub pov tooj pov hlau los roos koj ua dab laug, los tais laus, ua tig rau tais laus lawm ces tuav tus tes kom hmab txhob dawm tes, kua txhob dawm taw, koj ua dab laug los ua lub pov tooj pov hlau roos tais laus, tais laus los roos kom hmab txhob dawm tes, kua txhob dawm taw na. Kom tsis muaj zoo li rau no. Ua cas nej cov ib nej txawm siv muab tag los na? Hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo mas cov phauj mas peb tuaj muab pov tooj pov hlau txog xwb lauj. Tuav thiab ces khij kiag, lawv khiav mus tsev cas. Neb puav tiag tiag, txhob mus. Hais plaub los. Tsis khi tub nyob los txob tsis khi nyob los txiv, khi kab qhov zos khi qhov zis kab tsaus ntsej kab tsaus npau kab tsaus npau kab tsaus txiv. Kab coj los txaj kev txaj lus txaj lub sab nraub kev ncaim kab tau los txaj kev qaum ncoo, kab ncaim niam kab ncaim txiv, kab ncaim phooj kab ncaim ywg, kab ncaim kab ua nyab kev ua vauv, kuv khi rau hluav taws kub dej tshoob los yog qhov tseem tsis muaj tsis pom, kom nyob ntshe nws dej dab txuj txuj ntag lawm. Kuv khi kuv txawj txawj hais ces hnub no kuv tuaj, nim no muab cua lub pov tooj lub pov hlau tuaj roos kuv no kom Me Khais yog tus zaws zaws pawg plab no, nyias zaws plab no na. Lub khi kuv me tub ntxawg no coj los nrog pog mas txij hnub no mas kom pog tsis muaj txiab, pog tsis muaj txiab lawm, kom los roos pog mas kom los tuav pog tes mas kom pog nyob mas kom nyob txuj zaum laus plaub hau dawb cuag pog laus plaub hau cawg, tag maj mas kom pog mas kom nim no ua tau tsis muaj txiab xeeb tsis muaj txiab lawm. Kuv khi no tsis khi, khi tub nyob los txhob khi, khi kab kua los tsis tab os, kab ntub kev ncaws kab os, coj los txaj kev txhob ntsoov, khi niag ua.